Le livre du ciel, tome 12, 11 juillet 1919. Les ciels de notre âme. Je vis des jours très amers. Mon aimable Jésus ne se laisse voir que très peu ou pas du tout, ou comme l'éclair. Je me souviens qu'une nuit, il m'a paru exténué. Il portait dans ses bras comme un paquet d'âmes. Me regardant, il me dit « Ah, ma fille, la tuerie qu'ils feront sera telle que seulement ce paquet d'âmes que je tiens sera épargné. À quelle folie les hommes en sont-ils arrivés? Toi, ne te trouble pas. Sois fidèle pendant mon absence. Et après la tempête, je te paierai abondamment pour toutes tes privations, redoublant mes visites et mes grâces. » Puis presque en pleurant, il disparut. Inutile de dire la torture de mon pauvre cœur. Un autre jour, une illumination rapide de mon esprit me fit comprendre que lorsque Jésus béni plaça le ciel au-dessus de nos têtes, il plaça aussi un ciel dans notre âme, en fait, plusieurs ciels. Notre intelligence est un ciel, notre vision est un ciel, notre parler, notre agir, nos désirs, nos affections, notre cœur sont des ciels, avec la différence que le ciel extérieur ne change pas, les étoiles n'augmentent pas et ne diminuent pas, alors que les ciels de notre intérieur sont sujets à des changements. Si le ciel de notre esprit pense saintement, alors pendant qu'elle se forme, nos pensées créent des étoiles, des soleils et de très belles comètes. Et quand notre ange les voit, il les prend et les place dans le ciel de notre intelligence. Si le ciel de notre esprit est saint, il en va ainsi de notre regard, de nos paroles, de nos désirs et de nos battements de cœur. Ainsi nos regards deviennent des étoiles, nos paroles se changent en lumière, nos désirs sont des comètes, nos battements de cœur forment un soleil. Chacun de nos sens orne son propre ciel. Par contre, si notre esprit est mauvais, rien de beau n'est formé. Plutôt une grande noirceur s'étend et vient obscurcir nos autres ciels. Ainsi notre regard envoie des éclairs d'impatience, notre parler profère des blasphèmes, nos désirs jettent des éclairs de passion brutale, notre cœur émet une grêle dévastatrice sur les travaux des créatures. Pauvres ciels, ils sont obscurs à faire pitié.